Di balik kemegahan Jakarta, ada sebuah tempat yang menyimpan cerita kelam. Dahulu, area ini adalah pemakaman kuno bernama Kirchhoff, yang kini tergusur oleh terowongan Casablanca yang angker. Konon, arwah seorang wanita korban tragedi masih gentayangan di sini. Ia menjadi kuntilanak penasaran yang kerap mengganggu siapa saja yang melintas. Bayangkan kamu menyetir sendirian di malam hari. Tiba-tiba, dari kaca spion, sosok menyeramkan itu muncul, atau bahkan sudah duduk di kursi belakang mobilmu. Mitosnya, kamu harus membunyikan klakson 3 kali sebagai salam agar tak diganggu. Berani melintas di sini. Selalu waspada, karena kamu tak pernah tahu siapa yang ikut menumpang.